Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahlan wa sahlan, marhaban. Jumpa lagi bareng saya Hidayah Adventure. Apa kabar kalian? Semoga baik-baik saja. 20 April 2020. Total virus corona di Arab Saudi saat ini mencapai 10.000 lebih. Dalam 3 hari terakhir tambahan virus corona baru 1.000 lebih per harinya. Padahal kebijakan lockdown sudah diberlakukan, termasuk 24 jam diam di rumah. Tapi kenapa tambahan COVID-19 malah bertambah banyak? Sebelum lanjut ke video ini, saya mohon dukungannya dengan like dan subscribe. Share juga ke sosial media kalian biar saya lebih semangat untuk update video terkini seputar Arab Saudi. Syukron. Dalam video ini insya Allah saya akan merangkum beberapa kabar terkini seputar Arab Saudi. Arab Saudi biasanya Ramadan terjadi di musim panas. Namun yang saya rasakan saat ini di Arab Saudi masih normal. Tidak terlalu panas. Sore kemarin kawasan Madinah Munawwaroh diguyur hujan. Terlihat dari beberapa postingan warga sekitar mengabadikannya. Bahkan seorang pengembala unta merekam kejadian tersebut. La ilaha illallah. Allahumma sayyiban nafi'. La ilaha illallah ya jama'atul khair. La ilaha illallah ya al-Burdiyah. Terlihat dari rekaman warga, ternyata hujan yang lebat dan juga hujan es. Semoga ini petanda baik dan menghapus virus corona. 3 hari menjelang Ramadan, pemerintah Arab Saudi telah mempersiapkan semua kebutuhan khas Ramadan. Di antaranya sambosa. Sambosa adalah makanan khas Saudi, populer saat Ramadan. Pastinya para ibu-ibu dapur atau para TKW Saudi hafal dengan yang namanya sambosa. Terlihat dari postingan Menteri Perdagangan Arab Saudi memposting beberapa kebutuhan Ramadan di salah satu supermarket. Dengan banyaknya stok makanan dan minuman khas Ramadan. Selain dari itu, produk diskon pun sudah terlihat. Pemerintah Arab Saudi menganjurkan belanja via aplikasi atau ke toko online agar menghindari keluar rumah. Juga dari seorang pemilik Lulu Supermarket akan mendonasikan dananya bagi warga ekspatriat Arab Saudi. Masih ada saja yang melakukan pelanggaran saat jam malam. Video ini viral di media sosial Arab, juga di TV Al Arabiah. Namun tertangkap sudah pelakunya. Video viral lainnya juga datang dari warga netizen Arab Saudi. Seorang warga Arab sedang menjaring burung-burung merpati di jalan. Lalu dibawanya pergi. Entah apa motif dari kejadian tersebut, tapi itu adalah salah satu pelanggaran dan akhirnya tammul qabd. Pemerintah Arab Saudi terus mengerahkan beberapa tim medis untuk mengetes kesehatan warga, baik lokal ataupun mukimin. Terlihat warga ekspatriat di Riyadh tengah dalam antrian pemeriksaan. Tentunya ini adalah sebab dari tambah banyaknya corona baru di Arab Saudi. Sebanyak 73% non-Saudi, 27% Saudi. 23% perempuan dan 77% laki-laki. Juga ada 10 orang India yang meninggal di Arab Saudi. Di antaranya ini adalah profilnya. Pertanggal 20 April 2020, kasus tambahan baru di Arab Saudi semakin banyak. Sebanyak 1.122 tambahan kasus baru di Arab Saudi. Di antaranya dari Makkah 402, 200 dari Riyadh, 186 Jeddah, 120 Madinah, 78 Dammam, 63 Al-Hufuf, 39 Al-Jubail, 16 Taif, 5 Al-Khabar, 3 Abha, 3 Buraidah, 3 Najran, 1 Al-Maddah, 1 Yambu dan 1 Az-Zulfi, 1 di Riyadh. Dengan total keseluruhan mencapai 10.484. Dengan total kesembuhan 1.490 dan meninggal dunia 103. Data kasus COVID-19 di Indonesia per tanggal 20 April
sebanyak 185 tambahan kasus baru dengan total keseluruhan 6.760. Sedangkan untuk data virus corona di negara ASEAN, ini dia datanya per tanggal 20 April 2020. Mungkin hanya ini yang bisa saya informasikan. Terima kasih yang selalu menyimak. Saya Hidayah Pencure dari Arab Saudi melaporkan. Ma'assalama wa syukran. Good afternoon. Regarding the updates on COVID-19 in the Kingdom of Saudi Arabia, the total number of cases is approaching 10,484.